Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫӑлав службине тӗп хулари мода ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кафене вут-ҫулӑм хыпса илнине пӗлтернӗ. Телее, шар курнисем ҫук. Ӗнер 19 сехет 37 минутра пӗр пиццерийӗнче, Дровишка ятлӑ пиццерийӗнче, вӑл Дом мода пӗрремӗш этажӗнче вырнаҫнӑ, пушар сиксе тухнӑ. 4 минутран пирӗн пожарнӑйсем икӗ расчечӗ унта пырса пушара сӳнтерсе лартнӑ. Пиццерире ӗҫлекенсем унта апат ҫиекенсене урама кӑларнӑ, а пожарнӑйсем пӗтӗм дом модӗнчен 300 ытларах ҫынна урама кӑларса урама кӑларнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар кафери вентиляци пӑрӑхӗнчен тухнӑ. Ӑна йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарман тата тасатман пулнӑ. Кемӗрти пушар хыҫҫӑн Чӑваш Енри пур суту-илӳ ҫуртне те тӗрӗслесе тухрӗҫ. Шупашкарти мода ҫуртӗнче 40-е яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Асӑрхаттарусене ҫулталӑкра пӗтерме хушнӑ. Шупашкарти Ленин район администрацийӗн прокуратури йышӑнӑвӗпе кафе ӗҫ-хӗлне чарса лартасси пирки документсене суда панӑ. Халӗ ку ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Айӑплисем явап тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.